Нохчийчу махкара цӀа веанчу вахархочух коронавирус хилар официалехь тӀечӀагӀдина Нохчийчуьрчу Ӏедалхоша. Халахеташ делахь, цхьана стагана коронавирус ун кхетта. Кхечу пачхьалкхера цӀа вирзина ву иза. Цуьнан контакт мел хилларш билгалбохуш бу, аьлла яздина мехкан куьйгалхочо Кадыров Рамзана шен Telegram-каналехь. Дагадоуьйту, хьалхо могушаллин министро Сулейманов Эльхана дӀахьедира, Туркойчуьра юхавирзинчу кхаа стагаца гучуяьлла коронавирус аьлла. Оцу юкъанна коронавирусах бахархой ларбан некъаш лоьху меттигерчу Ӏедалхоша. Вовшашка куьйгаш а луш, саламаш далар дита аьлла кхайкхамца вистхилла мехкан юкъараллин а, экономикан а кхерамзаллин кхеташонан секретарь Усмаев Вахьид. Инфекцех лардалархьама ас кхайкхам бу шуьга куьйгаш луш саламаш ца далар а, шайн ма-хуьллу лардалар а. Иштта ас тоьшалла до, мехкан куьйгалхочо шен ницкъ мел берг деш хиларх бахархошна оьшуш юург латторхьама. Дала Ӏалашдойла шу сингаттамех лазарх, аьлла Усмаевс. 2004-чу шарахь тӀеман беркеманца тохарш дина хӀусам йохийначу Нохчийчуьрчу Веданан кӀоштара Теза кхаьлларчу СулеймановгӀеран доьзална 155 эзар евро ахча дала декхаре йина Оьрсийчоь Европерчу адамийн бакъонийн кхело. Адамийн бакъонаш маршо Ӏалашъяран Европан конвенцин артикл йохийна Оьрсийчуьрчу Ӏедалхоша аьлла сацам бина Европан кхело. 2004-чу шарахь Теза кхаьлларчу СулеймановгӀеран цӀенна ракета тоьхнера. Оцу заманчохь хӀусам чохь хиллера церан 22, 18, 10 шераш долу кхо доьзалхо. Жимах волу кӀант вийра, вукху шиннан чевнаш йинера, хӀусам ерриг ягнера. ТӀеман буьйранчаша, ФСБ-но дӀахьедира, цу дийнахь антитеррор операцеш дӀахьош яцара аьлла. Бехк-зуламан гӀуллакх айдинера, хӀетте талламчаш ца карийра СулеймановгӀеран цӀенна ракеташ тоьхначу вертолёт чохь хилла пилоташ. Беркемех информаци а ца елира цара, пачхьалкх къайле ю иза аьлла. 11 уьрса чов йина шен хӀусамнанна чохь дов а даьлла къилба ХӀирийчуьрчу вахархочо. Чолхечу хьолехь дарбан цӀийнан реанимаци кхачийна зуда кӀелхьаръяккха ницкъ кхаьчна лоьрийн. 52 шо долчу Хасиева Асхабтана дуьхьал бехктакхаман гӀуллакх даьккхина. Полисхоша лаьцна шегара даьллачунна мукӀарло дина цо. Дийцарехь, 10 шаре кхаччалц хан кхачайо зуламхочун. Тарлон ю цкъа иза дарба дан охьавилла а, хӀунда аьлча психоневрологин диспансер цептарехь хилла ву иза. Иштта бу Маршо радион тӀаьххьара хаамаш. ХӀорш, кхиберш шуьйра бовза таро ю шу тхан сайтехь, социал машанашкахь а.